I don't know if you find the uh, title of my lesson today weird because sabi ko dyan, dapat walang mahirap. So siguro you would be asking, Dong, how can you say that when ang dami-daming mahirap around the world? And ako, I think, ha, I believe, na pinakamaraming mahirap is in Africa. And they used to be a very rich continent. And doon ang gagaling ang karamihan ng mga mahal or importanteng mineral used around the world. Dito naman sa Pilipinas, Kristiyano tayo. We are supposed to be children of God or followers of Christ. So ang tanong, bakit dito sa atin mahirap din tayo? Is this what God wants for us? You know, I have been to different churches and some people justify the poorness of our nation in this idea that it is blessed to be poor. In fact, there is this verse in Luke chapter 6, verse 20. It reads, ba? Blessed are you who are poor, for yours is the kingdom of God. Alam mo, for many years, I struggled with this. How can a rich God want His people to be poor? And so this is the reason why I decided to teach you this lesson to show you kung ano ba talaga ang gusto ni God para sa atin. Yung iba sa atin, hindi mahirap. Hindi pinanganak na mahirap and yet naghihirap. Today I believe there are unlimited opportunities in the world. Kaya nga, maraming mga bata palipat-lipat ng trabaho, hindi nauubusan because ang dami-daming opportunities when I talk to my different business friends, ang sinasabi nila parate, kulang ng tao, hindi nila mapunuan, and they could not find qualified people, or hindi, walang nag apply So how can this be? Despite the many opportunities and the richness of the world, bakit maraming tao ang nagihirap? Are you really blessed when you are poor? Ito ba ang gusto ng Panginoon sa atin? Let me share with you a verse that really encouraged me when I saw it many years ago. It is Deuteronomy chapter 15, verse 4, and it reads However, there will be no poor among you, since the Lord will surely bless you in the land which the Lord your God is giving you as an inheritance to possess. Look at this verse. God is telling us, in Deuteronomy through Moses na ayaw niyang may mahirap sa atin. If that is true, then bakit ang dami-daming mahirap? In fact, they would say that only a few percent ang totoong mayaman and the rest are under the poverty line. Para siguro ma-appreciate nyo ano ang sinasabi ng verse na to, intindihin muna natin kung ano ba ang ibig sabihin ng maging mahirap. Well, let's study the word poor According to the dictionary I read, ang poor means having very little or when you do not meet a desired standard. So you are poor pag konti lang ang meron ka, hindi abundant. 'Di ba siya ng pagiging fruitful? Kasi to be fruitful means to have more than enough for yourself that you can go bless other people. Ito mas kaysa sa sarili mo, kulang. The other term for being poor is to be in poverty. Ang sabi naman ng dictionary, being in poverty is a state of being in lack of financial resources to meet a minimum standard of living. I would like to give emphasis on a certain phrase. Poverty is defined by our lack of financial resources to many people what defines being poor or being in poverty is not having enough financial resources kasi sabi ng definition ito ang kulang mo when people try to solve problems today they often solve it with money ano solution natin when someone is in need we give them money we give them money to buy food to build shelter and even clothes And many feel that since ang mayaman may sobrang pera it is now the responsibility of the rich to provide for the poor because only the rich have financial means. Ito bang ibig sabihin ng Deuteronomy 15:4 when it said dapat walang mahirap na dapat ang mayaman ang tumulong sa kanila ito ba ang gusto ni God na gawin natin? Alam niyo, meron akong tanong sa inyo. Bakit habang binibigyan mo ng pera ang tao, oftentimes, lalo siyang naghihirap? The government created a program during the time of Noynoy -noy Aquino, tawag nila for peace, to help the poor. Did the poor become rich? Meron siguro a few. Nagamit nila yung pera na yon to build a better future. But many of them became poorer. I know that because sa farm namin, meron mga tao who were entitled to four piece. Alam nyo anong gagawin nila? One, they will have many children because bawat bata merong allocation. Two, mag absent sila sa trabaho nila for two days just to get that. And they do not want to be able to get out of their situation kasi sabi nila, baka ma-disqualify kami. Bakit yung binigyan mo ng pera? lalong naghirap. Di marami namang tao tumaya sa loto hoping na nung tumama sila o nanalo sila ng malaki, they will become richer. Did they become richer? For a while. Ako, alam mo, hindi ko makalimutan yung isang napanood ko noon sa Rated K and this was before we came here to Bukid noon. There was this fellow who won 50 million pesos in loto. Before he won, he had this simple job, and he had a small house. After two years, ubus na 50 million niya. He was just a boarder sa kapatid niyang babae and nakikiusap siya sa lahat ng umutang sa kanya na bayaran yung pinahiram niya. Can you imagine a person having a lot of money went back to becoming poor? And you will find that as we try to solve poverty in our nation by giving money to the poor, they became even poorer. So ibig sabihin providing for the financial needs of people is not the solution that Deuteronomy 15:4 is suggesting. Let me read that verse again. Sabi niya, "However, there will be no poor among you since the Lord will surely bless you in the land which the Lord your God is giving you." as an inheritance to possess. I want you to know that the solution to our poverty is found in that verse as we get to understand some of the words used in that verse. I would like to highlight some words para maintindihan nyo ang solution to poverty and these are in the land that God is giving you as an inheritance to possess. I would like to focus specifically on the word possess because it holds the key to understanding how God wants us to get out of poverty. Ano ba ang ibig sabihin ng to possess? Ang pinapapossess sa atin ni God is an inheritance that He is giving us. What does possess mean? The Hebrew word is yares. Ang ibig sabihin to own, to occupy, to rule over, to protect, to take control. When you own something, ano dapat ang gawin mo? Kung meron ka bang ari-arian, dapat ba iwaldas mo siya hanggang maubos? When someone gives you an inheritance, what does that person want the inheritance to do for you? di that person pass on an inheritance so that the inheritance can bless you therefore if God is asking you to possess something He wants you to work it and gain from it intinday yun? if I pass on an inheritance to my children I want them to use the inheritance for their favor I want the inheritance to bless them ako in my mind ang wish ko is never to leave my children with a lot of money. Ang plano ko, this is my personal plan is to leave them with a business. Kasi naniniwala ako na money alone will destroy them. But if I leave them with a business that they can work on and grow, God forever will bless them. And this is the reason why I am trying my best to improve our farm. However, I do not want to leave them with the money, but rather the business of the farm. Let me go back to Deuteronomy 15:4 to continue to explain what it means. This time I highlighted the Lord will surely bless you. According to Deuteronomy 15:4, there should be no poor among us because the Lord will bless us. Will the Lord automatically bless us kasi Kristiyano tayo? Supposing we call ourselves Christians, we follow Jesus, we go to mass, we give to the poor. Will that then attract or invite the blessing of the Lord? Alam mo this idea of helping the poor and going to the church so that God will bless us is one of the biggest misconceptions in the Christian life. Kasi hindi ka i-bless ni God only because you gave to the poor or you went to mass. In fact, the next verses in the Bible explains how God will bless us. Let me read verse 5 to you. It starts with the word if. Sabi ng Deuteronomy 15:5, "The Lord will surely bless us if if only you listen obediently to the voice of the Lord your God, to observe carefully all this commandment" which I am commanding you today. God's blessing will not come because we gave to the poor or we went to mass or we attended Bible study. You will find throughout the Bible that God's blessing comes when you listen to obey. Sabi pa dito to observe. You know, when I was studying this verse word for word, meron akong isang nakitang word na very interesting. And that is the word To observe. By now, you know that I like understanding the original word. I like understanding the definition of things. The word observe is shamar in Hebrew. Ang ibing niyang sabihin, to attend to, to protect, to keep watch, to keep, or to take care of. When I saw the word to keep, I remember a word that I taught you in previous lessons about work. I told you that God wants man to become fruitful. And ang ginawa niya kay Adam noon is he planted the garden for him. Though it was a perfect garden, God asked them to do something for him in the garden. And we read this in Genesis chapter 2 verse 15 which reads, Then the Lord God took man and put him into the garden of Eden to cultivate and keep it the word keep in this verse is shamar the same word used in Deuteronomy 15:5 to mean to observe so therefore god is telling us so that we will not be poor we should keep we should protect we should take care of what he has given as a possession However, the word keep in Deuteronomy 2.15 does not stand on its own. Kasi dapat yan, in order to make your garden fruitful, we should cultivate and keep. Cultivate and keep. What does that mean? Ang ibig sabihin, to work it, to protect it, to take care of it, cultivate means to improve through labor. Gusto mo bang yumaman? O siguro wag mo na yon. Gusto mo bang makawala sa kahirapan? Some of us were born poor. And I am sure that some of you did not have a very good background. But does it matter? I want you to know that if you cultivate and keep what you have, hindi ka magiging mahirap. On the other hand, pwedeng pinanganak kang mayaman. Pero kung tamad ka, hindi ka marunong mag-alaga, hindi ka marunong magtrabaho, huwag ka maglala, hihirap ka rin. So people are not poor today not because kulang sila ng resources to become rich. Ang problema, we believe money will solve our problem. That is not true. Today, we want to help the poor Today, pag merong naghirap, we go and try to send aids. Ito ang problema bakit ang mahirap, mahirap pa rin. When you are trying to help the poor, do not ask, what do you need? Let me explain this. Many years ago, di ba, Yolanda hit Leyte and it was terrible. It just destroyed that island plus the islands after them it devastated the place. Because of the great devastation, the whole country, even foreign nation, came to help. When they came to help, what did they ask? Ang tanong nila, what do you need? They need shelter, they need food, they need clothing. So ang daming dumating na resources sa Leyte. Do you know that many years after Yolanda, that many of the aids that was sent to Leyte rotted, hindi nagamit. Yung iba kinontrol nila masyado na hindi nakaabot sa mga recipients. Yung iba naman was just too much na hindi nila kailangan. This is a picture I got from the internet when I checked what happened to the goods that was sent to Leyte. Many of them tinapo nila. Do you really want to Help the poor get out of poverty. Sabi ko sa inyo, when you're trying to help the poor, do not ask what do you need. Instead, we should ask, what do you have? Anong meron kayo? And then tulungan natin sila to build a better life by teaching them how to produce food and the things they need from what they have and through their work. Friends, I need you to know that there will be no poor among us if we cultivate and keep the possessions we have already. Ano tong mga possessions na to? Some of you will say, wala kaming lupa. No, these possessions are idea of what God has already given you. These possessions could be your land, your job, your school, your business, or the inheritance you receive from your parents. Some of you complain that God has not given me enough to be able to build a good future. But God gave you a job. Di binigyan ka ng negosyo, nagreklamo ka kasi hindi kasing laki ng McDonald's. Siguro barbecuehan lang. Di ba? Lahat ng negosyo nagsisimula sa maliit. The reason why many people are poor is because they often do not see what they have as a blessing. And oftentimes, ayaw nila doon sa meron sila. This is the reason why people share their land to go abroad. This is also the reason why people have from one job to another. Masaya ka ba sa trabaho mo? Masaya ka ba sa negosyo mo? Unfortunately, more people are not. Ang mindset nila, there is something better elsewhere. Let me share with you a story. Many, many years ago, before the pandemic, I had a very good friend who visited me from Manila. He was an executive vice president of a big construction company in Manila. He's one of my very close friends. Pagdating niya sa bukid noon, sabi ko, daling kita sa farm namin. Our farm is one hour away from our house. My wife did not like to stay in the farm kasi talagang ang layo. So, when I was bringing this friend to our farm, we passed through rough road. And around him, ang nakita lang niya kugunan. Walang puno, puro kugon. And I don't know if you remember what I said that kugun is a symbol of desolation. Kasi pag nakita ka ng kugun, ibig sabihin walang magandang tutubo dyan. The soil is just nutritionally lacking. So, as we were going to the farm, sabi niya sa akin, don't bet ganon, bibili ka lang ng lupa, pangit pa, mahirap puntahan, rough road masyado, malayo sa bahay niyo. And as we were driving, sabi ko sa kanya, kasi pare, ito lang bigay ni God sa akin eh. And the only choice I have is pagyamanin siya. The picture of the land I showed you in the beginning, is not our farm. It's our neighbor's farm. In 1998, ganun na yon. Ngayon, ganoon pa rin siya. As we were driving into this forest, my friend was so impressed with what he saw. A lot of high-value crops, different livestock that were grass-fed and free-range, and then pinakain ko sila ng kalderetang kambing, and they were so happy because malambot yung karne. I decided that what i have is a blessing from the lord and what i added to make us rich is work i cultivated and kept it friends i need you to understand that your success does not depend on what you have instead it depends on what you do with what you have dapat walang mahirap there should be no poor among us if we only listen obediently to the voice of the Lord our God, to observe carefully all this commandment which He is commanding us today. You know, unfortunately, to many people, akala nila ang commandment ni God is to become spiritual. magsimbaka, ka, mag ka, tubulong ka sa mahirap, do the sacraments, and marami pang ibang rituales. Friends, I need you to understand that the commandments of the Lord are not limited to spiritual things. Even your fourth commandment in the Bible tells us to work. What is the fourth commandment of the Bible? The fourth commandment of the Bible is about the Sabbath. But look at what it said completely. Exodus chapter 20, verses 8 to 10 says, Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days you shall labor. and do all your work. But on the seventh day is a Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do any work. Many people, wala nang ginawa throughout the week. Nagpahinga pa on a Sunday or a Saturday. Sabi nila, kasi rest day daw. You know, I was trying to imagine. Anong sasabihin ni God sa isang tao na hindi nagtrabaho for the week? And then nagsimba siya, sabi niya, Lord, I want to spend some time with you in fellowship, ha? Kasi rest day ito. Ako inisip ko sabihin ni God, Anak, wala kang karapatan magpahinga. Hindi ka naman napagod. Magtrabaho ka muna before you spend time to have fellowship with me. Hindi ba? Ano karapatan mo magpahinga kung hindi ka naman napagod? eh, people only think about the Sabbath as a day of rest. Pwede ka lang magpahinga pag nagtrabaho ka for six days. Friends, I need you to understand that God will bless you if you work and take care of what you have already. Do you have a job? Keep it and protect it. But then you'd say, I don't like the people I work with. I don't like the boss I have. I don't like the salary I get. Well, those are valid concerns, di ba? To cultivate means to cultivate your relationship with your peers with your boss, trabahuin mo mabuti, galingan mo, kasi kung magaling ka na, tataas ang sweldo mo. Friends, dapat walang mahirap if we work according to the commandments God gave us. And I need you to understand that the commandments of the Lord are very practical. I've been reading the Bible cover to cover since 1998. And because I read it with the eyeglasses of a farmer and a businessman, I will negotiate. It is not wrong to read the Bible with the eyeglasses of a priest or a pastor. That's necessary because that is their role to teach people how to become closer to Him. However, it is also proper to read the Bible with the eyes of a farmer and a businessman because God really is concerned about our business. In fact, ito rin ang ibig niyang sabihin in a very popular verse that we all know. Matthew 6:33 says, "But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be added to you." What does it mean to seek his kingdom and his righteousness? To seek his kingdom means to recognize him as owner and king na pag meron siyang ipinagkatiwala sa atin, gagamitin natin mabuti according to His righteousness, yung pamamaraan niya, hindi pamamaraan natin. Do you know what God wants for you? Ayaw kanyang mahirap. So ano ang gusto niya para sa iyo? How do you know that you have done well? Sabi ng Deuteronomy 15:6, For the Lord your God will bless you as He has promised you, and you will lend to many nations, but you will not borrow, and you will rule over many nations, but you will not rule over them. Tayo as a nation today, tuwang-tuwa tayo pinaglilimusan tayo. Tayo ang hiram ng hiram ng pera para mabuhay. That is not God's plan. However, How can we get out of our poverty without the help of other nations? Pwede yun, if we just cultivate and keep what we have already. When I started my farm, though we were able to borrow money from the family of my wife to start it, we did not have a chance to borrow more kasi wala akong pang collateral and walang magagarantee ng utang ko. And despite of that, gumanda rin naman because we decided pagyamanin kung ano ang binigay ng Panginoon sa amin. Diba kanina sa simula, sabi ko sa inyo, the reason why some of us are poor is because naniniwala tayo. It is blessed to be poor. And I showed you the verse sa Matthew 6.20. Friends, let me just react to this idea that it is blessed to be poor. Kasi naniniwala ako, there is nothing blessed about being poor. And in fact, Matthew chapter 5 verse 3 corrects or expounds on what Luke chapter 6 verse 20 said. And we read, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. This verse in Beatitude did not talk about being poor, lang, but being poor in spirit. What does that mean? To be poor in spirit means you need the Lord in your life. and as he comes to you you are committed to obey his ways so that he can bless you god does not want you to be poor because he is father now why do i say that john 15:8 says my father is glorified by this that you bear much fruit and prove to be my disciples how can god as father be glorified kung mahirap tayo 'di ba? Ayaw nyo ang anak nyo gusgusin, ayaw nyo na hindi sila naliligo, especially when you go outside and roam around the mall. And gusto nyo they look good and gusto nyo healthy sila. Why? Because they reflect you. Ganun din si God as a father. God wants us to be fruitful because we reflect Him. Ayaw ni God na mahirap ka. Gusto niya yumaman ka but do not pray for money because money on its own cannot make you rich. Instead, work and protect what you have. Take care and grow it until you create abundance. And this reflects the ways of the plant. Hindi importante kung gaano kalaki yung binhi na meron ka. Ang importante, trabahuin mo siya para lumaki and maging healthy. Kasi ang isang tanim na healthy, automatically, namumunga. Hindi ka dapat mahirap. Dapat walang naghihirap. That is the Lord's plan for you. I hope this lesson has helped you. And as you use this lesson for your small group meeting, answer these questions. Mahirap ka ba? Or naghihirap? Bakit kaya? What opportunities do you need to possess? To own, to take care of, to work, and to gain from it. Have you been a good steward of what you have, or have you been foolish in taking care of what God has given? I hope the lesson has blessed you.